Idoza viúva Alcina tinan barak helik iha barraka ida iha suku Uma Ana Iku, postu administrativu Venilale, munisípiu Baucau. Tuirmai akompaña reportajen husi jornalista RTTL Pedro de Almeida. Ouvintes no telespetadores, uma hanesan nesesidade primária ba moris nu'udar umanidade ida, hodi sai hanesan abrigu atu ita bele satan husi udan-been nia turuk, loron nia manas no anin fuik sira-nia huu, atu ita bele moris sente ksolok iha jornada moris tuir kbiit ida-idak nian. Ka raizmu rona no haree-na'in sira, atu harii uma oan ida hodi bele satan ita husi ameasa kriasaun naturál nian, presiza mós kbiit ekonomia ne'ebé natoon, hafoin ita bele hetan duni rezidénsia ida kompleta ho nia fasilidade hotu, atu garante de'it moris dignu. Maluk sira, pakote reportajen ida-ne'e, ami sei lori ita ba hatene kondisaun moris husi idoza viúva Alcina Ximenes de Souza, ho tinan 54, hela iha aldeia Uatunau, suku Uma Ana Iku, postu administrativu Venilale, munisípiu Baucau. Situasaun moris ne'ebé inan idade avansada ne'e enfrenta, maka uma ne'ebé inan faluk ne'e helik ba, hanesan loos barraka ida, ho nia luan metru 1 ho balu no aas metru 3 resin. Maske medida ne'e ki'ik no modelu simples loos, hakarak ka lakohi, tenke pasiénsia, simu realidade moruk ne'e. Loron troka ba kalan, idade kontinua aumenta ba beibeik. Enerjia fízika menus daudaun. Maibé, hanesan umanu no feto faluk, lakohi rende ho dezafiu moris, tanba la iha klosin sorin atu hato'o hela halerik sira-ne'e. Esforsu ne'ebé inan faluk ne'e hakarak, maka iha tinan 2018, harii duni barraka oan, taka ho zinku ferrugem, hanehan ho abitun, didin hale'u ho kalen aat sira. Maibé daudaun ne'e, didin no uma kakuluk kontinua aat ba beibeik, lori tan hena aat sira hodi enfeita hale'u didin sira, nune'e bele satan an husi natureza nia siak iha tempu deskansa nian. Moris husi inan Cristina sai moruk liután, bainhira tempu udan monu rai, susar atu deskansa, inklui prepara ai-han ruma atu konsumu hodi aguenta moris. Tanba maioria kakuluk barraka ne'e kuak no naksobu. Haree husi sikun ida ba sikun seluk, borus to'o liur. Iha barraka laran, hateke sa'e ba leten, bele haree borus liu ba kalohan leten. Maibé, ho boa fé, brani, inan doben ne'e kontinua hela hodi hasoru laloran moris ne'e. Dezafiu moris ne'ebé idoza viúva ne'e la'ós de'it hela iha uma la dignu, maibé susar tebes atu hetan ai-han ruma hodi bele konsumu loroloron. Inan Alcina haktuir katak, situasaun moris ne'ebé nia hasoru, kontinua esforsu hodi bele fila liman, hodi lori produtu sira ne'ebé iha to'os laran atu bá fa'an iha merkadu, nune'e bele hetan netik foos lata ida ou rua, hodi bele kompleta nesesidade han ba dadeer, meiudia no kalan. Piuk, ai-farina, ho tetu de'it ka ami ne'e. Balun sosa hahán. Maibé problema ne'e kuak be udan tun ne'e mak, bokon ne'e mak ha'u nahifa ha'u toba fali mai hadak ini. Maske moris iha situasaun mizeravel, maibé lakohi lakon esperansa, hodi kontinua kesi hela esperansa ba Aman Nasaun, Prezidente Repúblika José Ramos Horta, no Aman Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, atu bele lolo netik liman hodi hadi'a nia barraka oan ne'e. Ha'u husu ba avó Ramos ho be avó Xanana. Ajuda lai kalen ida. Halo ha'u-nia uma lai. Tanba ha'u feto faluk. Plancido de Souza informa, hanesan família viziñu sempre ajuda ai-han ruma. Maibé iha membru uma laran barak, entaun tempu balu labele atu oferese buat ruma ba inan faluk ne'e. Ne'e mai husu foos ne'e ha'u fó hela, fó oito mak nia. Iha ne'e, uma ida-ne'e de'it ema barak. Mas la iha ne'e ami la fó duni. Ami ne'e hanya moris hanesan de'it. Prezidente Konsellu Juventude Baucau, Julião Paulo Gomes, dehan, haree ba kondisaun barraka ne'ebé inan faluk Alcina Ximenes de Souza hela ba grave tebes. Tanba ne'e, Konsellu Juventude Baucau mós halo ona pedidu ba emprezáriu baucauan sira, maibé seidauk iha resposta. Tanba ne'e rekomenda ba nonu governu konstitusionál atu tau matan ba inan faluk nia kondisaun moris. Realidade ferik ninia be kondisaun moris ne'e grave duni. Buka dalan ba sira para hato'o ba governu, hato'o ba estadu, i sosiedade sivíl, i kompañia ka sidadaun ruma ne'ebé ke iha kbiit interese fó fuan boot ba ita-nia inan ne'e, halo uma netik ba nia. Relasiona ho realidade moris inan faluk nian, jornalista RTTL konfirma ba xefe suku Umana Iku, António da Costa Freitas rekoñese inan faluk nia kondisaun moris ne'ebé susar tebes, tanba ne'e parte autoridade sei esforsu atu bele apoiu ba inan faluk Alcina Ximenes de Souza. Loos duni ita-nia inan-feton ne'e, ita haree ba ninia moris mak hanesan ne'e, ami sei esforsu. La'ós ami la iha responsabilidade. Maibé beibeik-beibeik, neineik ami sei tau matan nafatin ba nia. Tanba ami autoridade, ami mai la'ós ukun, ami serví. Maluk sira, iha mundu sempre hasoru dezafiu oioin. Maibé, ne'e la'ós barreira atu hamate ita-nia vontade hodi ultrapasa situasaun hirak-ne'e. Tanba ne'e, maske la iha buat hotu, maibé kontinua agradese ba Aman Kriadór ne'ebé nafatin haraik iis-moris hodi akompaña viajen tuir ritmu mundu nian. Maluk sira, ho reportajen husi kondisaun moris inan-faluk ne'e nian, fó hanoin mai ita atu agradese ba buat ne'ebé iha. No hafanu ita atu hamoris sentidu umanizmu, hodi ajuda malu, lolo liman ba sira ne'ebé presiza ita-nia tulun. Basá, rikusoin mundu hela ho ita provizóriu de'it. Maluk sira, atu termina reportajen ne'e, mosu tadak no husuk mai ita hotu, inklui autoridade kompetente. Uma naroman ba povu ne'ebé governu implementa, tanbasá inan-faluk Alcina Ximenes de Sousa la sai benefisiária husi programa ne'e? Hai, telespetadores, atu hetan informasaun atuais no faktuais, keta haluha inskreve no hanehan butaun notifikasaun, hodi fó komentáriu no fahe tutan ba média seluk.